Luasan keseluruhan tanah yang saya peruntukkan ataupun tanah yang saya tengah bangunkan di kawasan ataupun di Kampung Pinawantai itu adalah lebih kurang 12 ekar. Kawasan Market Toko itu merangkumi kawasan lebih kurang 2 ekar, dan kawasan Padang keseluruhannya lebih kurang dalam 7 ekar. Dan untuk padang sintetik itu, keluasan padang permainan adalah 64 meter kali 100 meter. Itu adalah ukuran standar untuk padang international game. Dan menelan belanja lebih daripada 600.000 keseluruhannya. Dan di sebelah itu lagi saya buat satu padang lagi, yaitu padang untuk padang bola sepak untuk ukuran kanak-kanak, tapi itu menggunakan rumput biasa. Ini akan memberikan pendadahan kepada pembangunan bola sepak di kawasan Matunggung ini, daripada padang rumput dan juga padang sintetik. Dan kita akan berikan tumpuan lebih kepada pembangunan bola sepak di peringkat umur bawah 12 tahun. Ini adalah untuk perancangan kita jangka panjang, sebab kita mempunyai misi untuk mempunyai klub sendiri dan mempunyai tim yang mantap daripada Matunggung. Dan pada 7 hari bulan ini, 7 hari bulan Desember nanti, saya akan mengadakan pelancaran klub yang baru kita tubuhkan dan sudah pun diluluskan pada 18 hari bulan 10, kalau saya tidak silap, 18 hari bulan 10 2019, melalui email iRosa. Klub ini kita namakan Klub Bola Sepak Matunggung Bersatu ataupun Matunggung United Football Club, MUFC. Dan kita panggil dia sebagai The Black Rhino. Ini merupakan platform kita untuk menjayakan misi kita, ingin melihat Matunggung ini akan menjadi satu kuasa dalam bidang sukan, terutama khususnya dalam bidang bola sepak di masa hadapan. Dan itu sebab kita bagi pembangunan yang lebih kepada peringkat umur yang masih muda. Berapa kos keseluruhan itu? Kos keseluruhan untuk pembangunan prasarana sukan bola sepak di kawasan ini hampir-hampir 1 juta ringgit. Dan mungkin ada perancangan tertentu selain daripada digunakan oleh ahli klub, mungkin ada program-program besar yang akan diadakan untuk anak-anak kecil bermain bola sepak. Program kita sudah menyusun program sepanjang tahun untuk tahun hadapan, terutama sekali latihan berpusat untuk daerah Matunggung, sebab kita mahu supaya penglibatan semua pihak, terutama sekali daripada pihak sekolah dan pihak ibu bapa, untuk memberikan kerjasama demi memajukan bola sepak di kawasan kita ini. Begitu juga dengan peringkat umur yang lain. Kita mempunyai perancangan yang tertentu, dan kita juga akan membuat kejohanan yang berterusan bila padang kita yang standar ini sudah siap nanti. Di mana terletaknya itu akademi yang dimaksudkan? Akademi ini semua akan berpusat di situ, di kawasan yang tengah dibangunkan ini sekarang. Bertempat di Kampung Pinawantai. Di Matunggung. Di Matunggung. Ya. Jadi mungkin
perancangan ini akan start pada selepas peresmian itu ataupun Peresmian itu cuma sebagai pelancaran untuk klub. Maknanya pelancaran ini adalah untuk memperkenalkan klub ini dan salah satu aktiviti klub. Jadi untuk mewar-warkan kepada warga Matunggung ataupun warga yang meminati bola sepak di sekitar Matunggung ini supaya mereka mempunyai pengetahuan yang lebih berkenaan dengan aktiviti-aktiviti yang sudah kita rancang dan kita susun. Maka itulah kita akan buat pelancaran pada 7 hari bulan Desember nanti. Dan perancangan-perancangan ini kita akan ataupun saya sendiri akan bagi penerangan yang lebih semasa pelancaran nanti. ada tak mungkin perancangan berkenaan dengan mewujudkan akademi yang bukan saja tertumpu kepada Matunggung itu, tapi mungkin dari seluruh Sabah untuk mewujudkan lebih besar? Kita mempunyai perancangan yang besar, cuma saja dari segi kapasiti kita harus akui bahwa kapasiti sebagai orang yang berniaga ini memang terlalu terhad. Jadi kita tidak akan menolak mana-mana individu yang berminat untuk menyertai aktiviti pembangunan sukan terutama sekali bola sepak ini. Cuma saja dari segi kemampuan itu mungkin kita masih terhad kepada kawasan Matunggung itu sendiri pada buat masa ini. Seperti mana yang saya katakan tadi, dalam pembangunan sukan khususnya dalam pembangunan bola sepak ini, saya mohon supaya kita ketepikan semua sempadan-sempadan yang memisahkan kita. Itu tidak akan bermakna sekiranya masyarakat kita di Matunggung ini gagal. Nah, dan misi kita, mungkin misi MUFC ini mungkin terlalu besar dan ramai mungkin yang akan ketawa pada awalnya. Tetapi kita lihat nanti dari segi komitmen dan usaha yang kita akan jalankan melalui klub ini, insyaallah kita boleh tunaikan dan insyaallah kita boleh laksanakan apa yang kita impikan. Tapi saya harap program pembangunan bola sepak yang kita buat itu kena bermula daripada awal tahun depan. Kalau tidak, mungkin basic kita tidak dapat perbaiki dan kita tidak dapat tingkatkan prestasi mereka ini. Ya, jadi saya harap kepada ibu bapak yang ingin mendaftarkan anak-anak mereka di dalam akademi nanti, supaya berhubung dengan pihak MUFC, mana-mana EJK ataupun ya mana-mana EJK pihak MUFC boleh minta telepon nomor dan sahkan pendaftaran, dan kita akan buat seawal Januari tahun depan. Dan sebagai dana permulaan kepada MUFC juga secara pribadi saya ingin menyumbangkan sebanyak Rp20.000 kepada MUFC. Alamat Samaragung, dana ini sebenarnya bukanlah begitu besar berbanding dengan apa yang telah kita rancang. Dana ini sebenarnya terlalu kecil, terlalu jauh daripada sasaran kita untuk mendapatkan sekurang-kurangnya tahun hadapan kita memerlukan sekurang-kurangnya 100.000 untuk menjalankan aktiviti kita. Jadi itu daripada sasaran saya untuk dapatkan dana ini baru 20% sumbangan pribadi saya. Dan penggunaan itu kita akan declare setiap penggunaan keuangan itu akan diaudit oleh auditor yang bebas, dan saya sendiri akan melantik satu auditor, firma auditor yang kita akan lantik untuk betul-betul memastikan perjalanan keuangan klub ini bukan kita gunakan untuk kepentingan pribadi dan sebagainya, tetapi semata-mata untuk kepentingan klub, ahli-ahlinya, dan juga untuk aktiviti-aktiviti klub. Nah, jadi ini adalah antara kaidah ataupun antara cara kita untuk memastikan perjalanan aktiviti klub ini
tersusun dan bukan untuk 1-2 hari, tetapi kalau boleh klub ini terus berkembang sampai bila-bila. Nah, jadi daripada saya sekali lagi mengucapkan tahniah juga lah kepada barisan EJG, terutama sekali Setiausaha Agung dan Presiden, sebab bukan senang untuk dapatkan kelulusan pendaftaran klub ini dalam masa lebih kurang 2 bulan. Tapi tahniah kepada pengurusan klub yang begitu aktif, akhirnya dapat kelulusan lebih kurang dalam masa 2 bulan. Bukan semua yang saya dipahamkan oleh pengarah Pesuruhjaya Sepak Negeri hari itu, bukan senang. Jadi oleh yang demikian, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dengan sukacitanya saya melancarkan Hannibal bola sepak bawah 12 tahun klub bola sepak Matumong bersatu dengan resminya.